Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa iani gitalgipa video-na. Da·alde chingni batanggimin sal somoio chingni Sikkim cheani video-ko, bang·gija video-ko mesokatna am·enga. Da·o na·simang uko niangna gita man·gen. Aro name nikama nikjama, ga·su nikama ga·su nikjama, na·song comment ka·e anga rakpabo. Ripengrang, da·o ia je biapko nikengachim, ba je bajarko nikengachim, ia bajarkon MG Marg ine agana, Sikkimo ia ge·sa mingsinggipa bajar ong·a. Aro ba ga·sua, roba rotoa, indake ia bajarona gimik re·anggiparangan re·angtokaia. Indake chinga je biapko nina re·angachim, India China border, Nathula Pass ine agana, uba biapara sokbija, indake chinga re·anggipa somoio sing·anigimin cha ringenga. Dakpile sing·na, indake ding·gipa ringanirangko ringatosa on·tisa namkalanga. Aro unbaksana chingni baksa re·anggipa saksade jacket-kon ra·angna guala. Da·o indake chinga cha ringenga, cha ringmanani ja·mano chinga re·gen. Ian chingni nina re·baenggipa biap ona sokbaha, jekon Nathula Pass ine aganachim. Ian India China border ong·a. Iade ka·maosa chinga video-rangko, photo-rangko ka·aia. Kosakchide video ka·na on·ja, photo ka·na on·ja, maina China border ong·anigimin. Mobile-rangkon, camera-rangko bikotnan man·ja. Camera aro mobile dakgiparangko bikotgenchim ong·ode, nang·ni jakonikon uirangan ra·rikaigen. Indake chingkoba uchi dongode photo-rang aro video-rang ka·na gita man·ja. Chinga ia ka·machi biapesa video aro photo-rangkoba ka·enga. An·senga biap ga·sua, andakoan dakpile sing·na chakchikpilja.